HBO Records and Oyoboy Production. Sikat kayat ko nga ayaten ngamin pintasen kaunay ang bagay tat panagkunak ay talaeng no dinak kayat nga't ipilit kulat tatay ko'y ayat uray dakkel gigit jata obingak natataengan ka saan nga isut tubeng tuma ayat mariknik na keta mga asim ipantan arik na dorki man pa nakita kaniyak di metorki tuy kaundak pobreman tuy panagiyag bak ng pusok na agayat uray man uy uyawendak ko ilaban ko tuy ayat ko tuy pusok di agusto awan makatubig di kayat ko laglagi pem kariken ka HBO Records. naragsak kanto ito'y denda si kanto direy na tibiyag ko amin nga ipaubram arami dekto amin akitaw mo ipaay ko uray dakkel gigit jata obingak natataengan ka saan nga isut tubeng tuma ayat mariklik na keta mga asim ipantan arit na dorki man pa nakita kaniyak hindi metorki tuy kaundak pobreman tuy panagiyag bak ng pusok nga agayat uray man uy uyawendak to ilaban ko tuy ayat ko tuy pusok di agusto awan makatubig di kayat ko siya ngamin nagargarim lunglong ay kintis-isen tarupang kempang magim talaga ang makapabisin nagkanas ka nga ayat yan tinakadila paayan I love you kunak manen sumbat mo inakururayen darki man pa nakita kaniyak hindi mentorki tuy kaundak pobreman tuy panagiyag bak ng pusok nga agayat uray man uy uyawendak to ilaban ko tuy ayat ko tuy pusok di agusto awan makatubig di kayat ko HBO Records and Oyoboy Production.